Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing Kajing puli nagikam jeng ki apostol kalenong kabakhan riu kadukhat kabaningkong hadu basipau. U Paulus te ula let shadu derbe bat Listra la syongang ta weu senran uba kerteng u Timotius kakemi jeng uru kariu ngej kalalong kaju henry kupa jeng u Greek ki para bangej Listra bat Iconium ki alap bahaya u Timotius u Paulus lakwa ban yalam bat u ya u Timotius kumta ula ot share u ula le kumta na marba ki ju ki bala syong hakitu kithan ki latip batang ukpa jong u Timotius ula long u Greek kat syabaki ya let keleng gisnong kila IT hakirunget ya karai jong ki apostol bat ki teman kisan ha Jerusalem bat kila kentu ki ban kongo ki kumta ki balang kila nang klan ha kajinget bat kila nang bon pat man lakasngi kila yat keleng kithan ka Phrygia bat Galatia namar bau mensim bakut umsha aiki ban yalap e khubor hakajala Asia enda gila poi hakap Misia kila persang ban let sya kijala Bithinia Henry mensim u Jesu umsha aiki kumta kila yat bait lengba kamisia bat kila lihiar syadu Tros u Paulus ulayo kajinyo ipau hakata kamit bat lui Ibreu na Macedonia ubayeng bat kerpat ya u ali sya Macedonia ban yarap yengi hadin kane kajinyo ipau ngilia kre ban let sya Macedonia namar ngilatip syai bau bleu lakhot yengi ban yalap ye khubor babha hakibriu hangta kaktin jong utrai kajing puli naga gospel katkum u Yohanes kalenong kabakhat san kadekot kabakhat pra hadu arpuwei lada ka perthei ka isi epi phidei ban kan mau bakala isi shwa yanga baphin da dei ki jong ka perthei kan jin dala e epi kum yala ki jong Henry manga ngala jiet epi na ka perthei bat phim dei ki jong ka perthei dei na mar kani ka daw baka perthei ka isi epi to kan mau kumbang lai thu hapi amdon syakriu bakham krau ban yalau kan rat lada kilaban ben yanga ya piru kin saban ben lada kila kongo ya ka ktin chunga ya ka jong piru kin kongo Henry kin le ya kani baro hapi namar ba pilong ki jonga naba kim itu yauta balapha yanga ka gospel jong utrai